Dzień dobry, co tu się dzieje? Those two trailers kind of blurred together for me. Which was the one where you killed that guy and then stuck up your middle finger at him? Co tam u was? It was Bulletstorm VR, got it. Cześć. So this is my third time hosting the Gamescom Opening Night Live pre-show. Czy mnie widać i słychać? We've developed a couple of traditions. One, general awkwardness. And then two, the top 10 reasons to look forward to Gamescom Opening Night Live. Jeszcze jak? Dobra. Number 10, there's just something nice about seeing a futuristic, shiny, reflective black stage with absolutely no screens. Jeszcze się nawet nie zaczęło. Number 9, Assassin's Creed Mirage. Start eventu jest dopiero o godzinie 20. You already know will be good. And then the number 7 reason to look forward to Gamescom Opening Night Live is the weird games więc you never heard of before. mamy jeszcze kilkanaście minut, zanim cokolwiek się zacznie dziać ciekawego. Number 6, Sonic News. Jeff Keighley is jak się ładnie gliczuje. Gamescom Opening Night Live with Sonic News. News about Sonic the Hedgehog. And let me tell you, there's no way it's bad. Whatever it is, gra trochę za cicho, znaczy, że transmisja. Dziękuję wszystkim za słupki. Number 5, the raw thrill of a developer saying we can't wait to share more. Number 4, Alan Wake 2. This game's coming out in October and they Nie bardzo wiem, o czym mam teraz mówić, bo miałem nadzieję, że przed rozpoczęciem całego eventu będzie się działo coś ciekawszego. Nie dzieje się zupełnie nic. A mamy jeszcze 12 minut. Officially speaking, I cannot rank one of those games higher than the other one. So if I have to put Bulletstorm them in the same VR? box, that's a powerful box. No, ogłoszono go już jakiś czas temu. Zastanawiam się, jak się zestarzał, jak się zestarzał w ogóle Bulletstorm, bo nie grałem w niego chyba od czasów Xboxa jeszcze 360. Był wtedy okej, fajnie się w niego grało. Miał taką śmieszną tą fizykę i ten mechanizm. Jak to się nazywa? Mechanizm tego bicza. Śmieszne to było. The Seventh Guest VR. So let's watch a trailer for that. The Seventh Guest VR. Ta przygodówka. Old man Stauff built a house and filled it with his toys. 6 guests came one night. Their screams the only noise. And what about the rumors? Eleanor, they're just that. They're rumors. Stauff has spent his fortune wisely. Never mind the smell. Bit dreary in here, don't you think? Burden. Maybe you've seen me on Broadway. Regrettably not. Oh, I'm bored. I'm going to the kitchen. Wait! We shouldn't go walking alone. This is a game. Nothing more. Chyba fotogrametrii używali do zanimowania. I say, every man for himself. Bohaterów. Nothing but queens. Apparently, there's more to this than I thought. No one came out that night. Not one was ever seen. But old man Stauff is waiting there. Crazy, sick, and mean. Wygląda fajnie. O kurczę. Seventh Guest jest bardzo starą grą. Muszę zrobić kiedyś retro. Mam ją na chyba w wersji PC-towej. Tak, wydaje mi się, że mam taki dwupak z Dune'ą pierwszą. Seventh Guest. O, taka przygodówka stara. And now you are appropriately comforted. Next, a scary game. Nie, straszna gra teraz będzie. Halloweenowy streamek ze strasznymi grami. Ja nie umiem grać w straszne gry, a na VR to już w ogóle. Chyba zupełnie nie dla mnie.
Streamek z Elwiry. W ogóle dowiedziałem się, że Elwira w Polsce wyszła po polsku? Amigowa? Pierwsza? Czy druga? Druga chyba. Gdzieś mi się rzucił w oczy jakiś screenshot w jakimś starym czasopiśmie i tam było po polsku. My favorite part of that whole thing is Boję when się he's za in bardzo that gier w VR dank bathroom horrorowych. and he shines his light into Są one of dla those mnie toilet stalls. zbyt stresujące. And like the girl from The Ring is standing O, dziękuję there, ślicznie and za, the guy doesn't move a muscle. He just straight up does not react. Patronite'a. That's like my ideal video game hero. What a guy. Hmm. Anyway, Tak as you could kwota nie probably wyglądała tell, I'm prawidłowo, nie not, mamy progu za złotówkę. German. So our Coś producers tam thought się it would chyba be a good zgliczowało idea z tą for me maszynką to educate myself patronite'ową. properly on some Gamescom culture from an actual expert. From IGN Germany, here is No, z kuchni Ann sobie Wernicke. nagrywa Szurem Thanks for having SM58. And I'm so glad you're here. I have so many questions for you. Czemu nie? What is the best way for people all around the world to keep up with what's happening with ONL and Gamescom? There's an official Gamescom live stream, and it programs in English and German. It's done by IGN, so that's the way to not miss out on the stuff that's happening. If you're in Cologne, though, and can attend Gamescom, Hejka, Gorbex. you just go Dobra, mamy on jeszcze Saturday and 7,5 Sunday minuty to według Gamescom tego, co się Festival. pojawia na ekranie. There's stages there with musicians playing. There's food trucks. There's like human social games where you have to be like in a soccer table thing. It's fun stuff. You should try it out. It's completely for free. So Hold on, what is a human social game? you know soccer table? You play We're soccer talking about tables, foosball. right? Foosball. Yeah, we call it foosball. Gamescom jest Yeah, nadal yeah. ucovidowiony. But in this Nie, case, you to get nie jest stuffed jeszcze into Gamescom it. nawet. So To jest you po are prostu like program one of przed Gamescomem. To the się jeszcze nie soccer zaczęło people in that zupełnie. table. Wszystko You can't będzie move. You just stand there, go left ładnie na and right, scenie. and play soccer like that. Wszystko się zaczyna dopiero o 20, więc dlatego tak What czekamy does i się Gamescom mean to you troszkę personally? nudzimy. So, 13 Witkę z years Kirbym. To nie jest ago, I nutka z actually Kirbym, started to jest my instrument career muzyczny, in the automaton industry at Gamescom się as a nazywa. trainee. I just got thrown in. And I Mam was taki, pokazałbym, ale overwhelmed by chyba się everything, bateria you know? And to rozczerpała. this day, Haha. it's just awesome Czy pan Archon to na be bieżąco reminded widzi of that, Patronite? to go Wyświetla there and się see na all these ekranie people, and I can informacja, still tak samo talk jak to o the devs donatach, I że admire coś się there. dzieje na So, Patronite. to me, it's kind of a Tak, happy Nier place. I have one Automaton. last important question for you. Sure. How do you say world premiere in German? It's actually Weltpremiere. Wow, ale powiedziała Pretty po similar, niemiecku. right? I think I could do that. Yeah, do it. Weltpremiere. Yeah, man, Wow, już that's good. brzmią tak, jakby Congrats. chcieli już And thank you aneksję so jakąś much for helping me out przeprowadzić. today. Absolutely. Thank you for having me, Kyle. A jeszcze się nawet nie zaczęło. Thank you. 6 minut. All right, cool. Now I too am an expert. Please enjoy. Eine Weltpremiere. Please enjoy. Please understand. I do not recognize these markings. They are old. A a propos, co myślicie o tym, że ogłoszono wczoraj, że Charles Martinet, głos m.in. Mario, Luigi'ego, Waluigi'ego i Wario przechodzi na voice actingową emeryturę? Mam wrażenie, że powoli kończy się taka epoka, którą nazywam taką drugą generacją gamingu. Była ta pierwsza generacja za czasów, nie wiem, Atari, konsol 8-bitowych i tak dalej, tam bracia Oliver i te sprawy, nie? Nie wiem, Lord British. I to była taka pierwsza generacja gamingu. I teraz powoli, kurczę, kończy się ta druga generacja gamingu, gdzie te ikony naszego dzieciństwa zaczynają powoli odchodzić na emeryturę albo umierać. Nie no, AI nie robi głosu. Już w Super Mario Wonder jest nowy aktor. Było na trailerach słychać nowego aktora. I brzmi naprawdę bardzo fajnie. No, niedługo, kurczę... Co, Satoru Iwata zmarł. Realms of Ruin Warhammerowe. Miyamoto lada moment na emeryturę. Charles Martinet odszedł na emeryturę. Ten pan, który robił głos Sonika tyle lat, przeszedł też
Reggie odszedł z Nintendo. Kazuma Kadeko sprzedaje NFT. No, kończy się coś powoli. By 2035, we have formed a new breed of elite special forces who are better prepared to manage these latest threats. Jak mi się podobał automat MVS, bardzo fajny automat na naszym profilu, na grupie facebookowej. O, można było zobaczyć automat, który zrobił jeden z widzów i jest, kurczę, bardzo ładny. Zazdro. Mój nie jest taki ładny. Dobra, 3 minuty do startu. To chyba będzie ostatni trailer. I wreszcie zacznie się. Zobaczymy coś ciekawego. Czy na Gamescomie mogą się pojawić gry switchowe? Oczywiście, mam nadzieję, że się pojawią. Nintendo jest podlinkowane tam w oficjalnej transmisji, więc na pewno coś pokażą. Podejrzewam, że Mariana. Ale kto wie? No na pewno zobaczymy Alana Wake'a, Delta Force. A oto dziwne. Dziwne wskrzeszenie marki. Welcome back to the Gamescom Opening Night Live 2023 pre-show where the minutes are just flying by. ONL is about to begin with Alan Wake 2. Właśnie, co jeszcze tam? Mortalak pokażą. Chodzą plotki, że Tekena nowego. So, this bad boy, this is about to wrap up. I Na pewno have będą one jakieś last trailer for niespodzianki. you. Here is Homeworld 3. Oj, Homeworld 3, spoko. My name is Imogen Sajet. My entire life has been study, analysis, planning. Today, the galaxy is burning. No, nie zdziwiłbym się, że gdyby GTA 6 pokazali, prawdę mówiąc. Nie byłby to pierwszy raz, kiedy Rockstar pokazuje niespodziewaną produkcję na konferencji. Ale myślę, że jeszcze nie są na to gotowi. Discover the source of the anomaly and the hyperspace attacks and stop it once and for all. Nie spodziewałbym się jakichś gigantycznych ogłoszeń. Nie ma niby E3 już teraz, więc nie spodziewałbym się niczego olbrzymiego. Ale zdarzało się na Gamescomie ogłaszać firmom, na przykład, nie wiem, kiedyś któryś model PlayStation 3 Slim bodajże został ogłoszony na Gamescomie lata temu. Zdarzały się niespodziewane ogłoszenia na tych, ale myślę, że takie rzeczy to dopiero na jesieni. Głównie zobaczymy rzeczy, o których już słyszeliśmy. Myślę, że pierwsze trailery do wielu wcześniej ogłoszonych gier. Homeworld 3. Ciekawe, czy będzie fajny. Bardzo lubiłem Homeworlda. Dało się glitchuje. Wspaniale. Dobra, 15 sekund do startu też. Tutaj pozycję gamerską przybiorę. Wygodnie się rozsiądę. Prawię sobie siedzonko i możemy jechać. Pozycję tutaj trzeba... O Jezu, jak się... Raid Shadow Legends 2, możliwe. Please welcome your host, the creator of the Game Awards, Jeff Keighley. No proszę. Papież Doritosów już na scenie. Czemu tam jest gość z fortepianem na samym froncie, zasłaniający pół sceny? Widzieliście go? Hello, Germany, and hello, everyone watching live around the world. I am Jeff Keighley, and welcome to the world's biggest in-person video game event, Gamescom 2023. Bravo. Now, this right here is kind of like the opening ceremonies for Gamescom. It's a preview of this year's most anticipated games. We call it Opening Night Live. And over the next 2 hours, you'll get exclusive
New looks at titles like Call of Duty Modern Warfare 3, Alan Wake 2, Assassin's Creed Mirage, and Mortal Kombat 1. Już popsuli wszystkie But niespodzianki. first, we're going to kick things off with the first new franchise in more than 2 decades from a legendary game studio. And to help us step into the vast world of Starfield, please join me in welcoming the composer of the game, Inan Zur, for a very special performance. Maestro. Ach, dlatego mamy. O, jakie pianinko słodkie. Jaracie się Starfieldem już niedługo. Pierwsze redakcje dostały już egzemplarze recenzenckie gry, więc wszystko wskazuje na to, że Bethesda jest pewna swojego. Widzę dużo nie na czacie. Hype'u nie ma, ale będzie grane. No ciekawe. Spodziewałbym się, że biorąc pod uwagę, że to pierwsza duża gra Bethesdy od wielu lat, że ludzie będą podjarani. My jeszcze nie dostaliśmy egzemplarza recenzenckiego. Ale liczę, że przed premierą jeszcze uda się chociaż odpalić. Wydaje mi się, że gry Bethesdy nie są aż tak popularne w Polsce. Oj, nie zgodziłbym się, zarówno Fallout, jak i Skyrim. To przecież jedna z największych gier polskiego gamingu. O Boże, dostanę claima od YouTube'a za cover Rocketmana w tle. Trochę krępujące. Przed chwilą się kompozytor produkował na scenie, a w trailerze leci cover Davida Bowiego. O mój Boże. Oczywiście, że Elton John. Wow, ale teraz powiedziałem. Już się zamykam, już nic nie mówię do końca streama. Oczywiście pomieszało mi się z tym, nie ze Starmanem, tylko z Space Oddity. Będę na Migi teraz, to może nikt nie ten. Starfield is ever so close, and Inan, thank you so much for that spectacular performance. Really appreciate you coming all the way for this. It's true, in just over a week, fans will start to play Starfield in early access on Xbox and PC. Well, I've been lucky enough to start playing it. Don't be jealous. I'm not allowed to say anything about it. Yes, exactly. Okay. All right. Well, guys. O mój Boże. Thank you very much. Thank you very much, guys. Zaczęło się. Really disappointed. They're disappointed.
Po raz kolejny. O mój That's just so Boże. disappointing. This is such a special night for so many developers, and it's really disappointing to see someone act that way. But we're going to move right on with the show. We've got a lot of great games to show you. Dobrze, że ochrona tym razem Really, się it's just zareagowała so szybciej. sad to me to see something like that happen. A night we're here to celebrate games and this community and how much they mean to us. So, without further ado, I want to move right on with the show because we've got a lot to show you. And the good news, Gamescom, is we have someone very special here who can be here to talk about Starfield. Please join me in welcoming to Opening Night Live in Gamescom for the first time ever, one of our industry's greatest creators, the director and executive producer of Bethesda Game Studios. That's right, Todd Howard, everybody. Wow, Todd Howard się pojawi. Jego też powinni zaraz ze sceny ochroniarze ściągnąć. Przystojniak. Todd, thank you so much for coming all this way to Gamescom. We have a lot to talk about with Starfield, but first of all, is this true? This is your first ever time at Gamescom? This is my first Gamescom, and you were right. You said how great the crowd is here. Wow. And Todd Howard nigdy wcześniej nie był na Gamescomie. Trochę mnie to nie dziwi, and just ale... all the fans that come here for the biggest convention in gaming to celebrate games. And I figured, you know, it is our first new franchise in over 25 years. So if I was going to come, you know, it's for Starfield. Pierwsza ich nowa marka od ponad 25 lat. We're all very excited to step into this new world, Starfield. Najwyższa pora. And the next week, early access. Set up for people, why did you want to make this game, Starfield? Why did you want to create a new world? You know, I think like a lot of gamers out there, we have dreamt of a game where we look to the skies and we can blast off into space and explore. We love to make games where we can explore these worlds. We've done like with the Elder Scrolls and the Fallout series, but we wanted to do something brand new where you could explore with complete freedom in the galaxy. It's a game we've always wanted to play that we think a lot of people wanted to play as well. It's kind of that dream game. Todd mówi, że grą ich marzeń było gdzieś, gdzie dowolnie można odwiedzać kosmos. Zobaczymy, ile w tym będzie tak naprawdę prawdy. What did you bring here to Gamescom? Yeah, it's really cool. We've built a 300-person seat theater where we're actually showing the beginning of the game. Okay. And you start out as a miner and you touch this artifact that affects you in some way, where you see a bit into space-time, and then you get to create your own character. Our games are about creating and being whoever you want, and then you're off on adventure. Na Gamescomie mają 300-osobowe kino, gdzie pokazują początek gry. Ciekawe. I saw even someone on the internet this week created you, I think. Did you see that? Someone tweeted out a picture. They somehow figured out. Wygląda trochę jak ten. Sure, that's real. Well, the thing is, I think you could literally create, you know, whoever you want, and then enroll yourself into this adventure. And tell us about sort of how the adventure starts. What can we expect? Well, you jump off. You're joining Constellation, which are the last kind of group of space explorers, like NASA meets Indiana Jones searching for these artifacts. But the story goes a lot of places. The game has a lot of surprises that we haven't talked about. I don't want to spoil them here, but really, really happy with how the story turned out and where it goes. Okay, Todd obiecuje, że w grze jest dużo niespodzianek, o których jeszcze nie mówili i nie chciałby ich przed premierą popsuć. Ciekawe, co tam się jeszcze kryje. Chodzi mu o bugi. Todd Howard. Thank you. Can't wait for you to play the game. Thanks so much, Todd. Really appreciate it. All right, well, tonight is largely focused on announced games, but we do have a few surprises along the way. And next, it's time for the global reveal of the third installment in a franchise that is very familiar to Gamescom fans. Here we go. Nowa, nieogłoszona wcześniej gra. Część trzecia jakiejś marki od Bandai Namco. Co to może być, kochani? Małe poczwarki.
Pierwsze dwie części były super. O. No, dopiero był premierowy stream z 2, nie? Ale ten czas leci. Jest i 3. That's right, Little Nightmares 3! And joining me now are Corley and Lucas from Bandai Namco to tell us more. Lucas, thank you so much. It's great to have you back here at Gamescom to announce another Little Nightmares. Thank you, Jeff. Yeah, it's really great to be back. We're very excited to announce Little Nightmares 3 tonight. The franchise has a long history with the show. I mean, that's where we announced the first 2 games, so for us it was definitely the best place. Na Gamescomie ogłosili wcześniej 1 i 2. Więc oczywiście musieli 3 ogłosić również na Gamescomie. Ma ray tracing na głowie, nie? Yeah, sure. Hi, Jeff. Hi, everyone. I'm so happy to be here to present you Little Nightmares 3. So yeah, as you have seen, we have 2 characters, but now you have 2 players as well, so you will be able to play nie oglądam na YouTubie. Nie wiem, czy tu są napisy. Chciałbym przeskoczyć na YouTube, jak wam bardzo zależy, żeby były napisy na ekranie. Yeah, so our 2 new characters are Lo and Alone. They are trapped in a place that we call the Spiral. It's a cluster of disturbing places, and they will have to work together to survive in a world full of dangerous threats and full of delusions. And they will also have to find a way out of the nowhere. So yeah, I can't wait to have you put your hands on the game in 2024. Fabuła 3 brzmi dokładnie jak fabuła poprzednich gier. Lucas, I know that's not all because you're kind of expanding the Little Nightmares world with something more. Tell us a bit about that tonight. Yes, we have one more surprise. So in addition to revealing Little Nightmares 3, I'm very excited to announce our first podcast series. It is called The Sounds of Nightmares, and it's an original story. It's composed of 6 episodes. And we are releasing the first 2 episodes tonight. 6-odcinkowy podcast. thesoundsofnightmares.com to check it out. 2 pierwsze odcinki są dostępne od dziś na thesoundsofnightmares.com. Ciekawe. Next, it is rare when a new studio reveals footage that takes over the internet. That happened back in 2020 with the reveal of Black Myth Wukong from Game Science in China. O, pamiętam to. Based on the classic 16th century Chinese novel Journey to the West, here is a brand new look at the gameplay of this incredible action RPG. Pierwszy raz pokazano tę grę w 2020 roku i faktycznie pamiętam, że robiła wtedy olbrzymie wrażenie oprawą graficzną między innymi. Nie wyrendrowała mu się głowa, nie wiem, czy tak miało być. Jak on śpiewa? Kotełek, o jaki mniemny. Wygląda spoko. To jest jedna z tych gier, które wyglądają spoko, ale to, czy w nie zagram, będzie zależało tylko i wyłącznie od tego, kiedy wyjdzie. Jak wyjdzie w jakimś takim okresie premierowym, to nie ma mowy. Nie wygląda na tyle unikatowo, żebym wzięła priorytet nad jakimiś innymi premierami, więc mam nadzieję, że wybiorą jakieś fajne okienko, takie, żeby było
nie konkurowało z innymi takimi dużymi produkcjami. Zapowiada się naprawdę ciekawie. No i Fire Ant. Pięknie. O dobra, odpalił komputer, teraz będzie się dopiero działo. Dzięki, Gregu. A. Nowy Killing Floor. No proszę, ładnie wygląda. Bardzo ładny trailer, no zgadzam się. Sorry, troszeczkę troszeczkę mnie... A to Age of Empires? Tak, dostałem wylewu, bo się zauroczyłem trailerem. Przeportowali jakiś czas temu, co przeportowali, 2 Age of Empires? To pewnie będzie 3 teraz, tak? Czy w drugą stronę? Czy to dodatek, czy to 4? Ja już nie wiem teraz, które te Age już przerzucili na Xboxa. 4, okej. Ostatnio się tyle dzieje w Age of Empires, że już nawet nie nadążam. Ostatnio przenieśli silnik 3 na 2, nie, 2 do 3 Definitive, czy 1 do 3. Ja już nie wiem, już tak się dużo dzieje i że mi się te numerki już po prostu mieszają w imperiach. W każdym razie, no, zapowiadają podobno konsolowa wersja, która wyszła jakiś czas temu. O proszę, od dzisiaj na Xboxie Age of Empires 4 Anniversary Edition. Spoko. Ciekawe, czy do wersji... What a great surprise! Age of Empires 4 Anniversary Edition, an award-winning game on PC, is now available on Xbox consoles today. That's Ciekawe, right. czy na PC-cie dodadzą wsparcie dla kontrolerów, bo by na Steam Decku... We have something extremely special for you. We have one of the most iconic filmmakers of all time in the house. The director behind the legendary films such as 300, Man of Steel, and Army of the Dead. He's come all the way to Gamescom to talk about his new film, Rebel Moon, which is on Netflix December 22nd. Gamescom, please give a warm welcome to the one and only Zack Snyder. Zack Snyder przyszedł reklamować swój film na Gamescomie. Chociaż spodnie po malowaniu przebrać. Wyraźnie robi remont sypialni. Ale ma uwalone spodnie. Prosto z roboty przyszedł. Zack, I know you had to Nawet come a bit of a koszuli nie ways to get wyprał. here to Germany. Thanks for coming to Gamescom. Thanks for having me out, Jeff, and thanks Gamescom. How you guys doing? This is awesome. Wow, what a great crowd. Powiedz jeszcze, insane. nie wie co powiedzieć nawet.
stałem na scenie. Now, I can't have you here. I know you've been a gamer for your whole life. Yeah, I've been a gamer, and I love the idea of coming to Gamescom. Was like that blew my mind, and so we were like, yeah, let's go check them out. And I thought I'd come over here, and this would be a great opportunity to talk about my new project, Rebel Moon. Maybe show you guys something, I don't know. Yeah, maybe the world premiere of the trailer. Okej, nie ma zielonego pojęcia, o czym ma mówić na scenie w ogóle. Okay, well, let's kind of roll it back, though, because I want to talk about this IP, Rebel Moon, and it's really a whole universe that you've created, and we're going to get into that in a minute. But what was the original inspiration for creating this new world? I was always a fan of, team building movies, Dirty Dozen, Magnificent Seven. And also, I was a huge fan of this adult illustrated fantasy magazine called Heavy Metal. Everything in there just blew my mind. And I really loved how intense it was and how crazy it was and the worlds that it introduced me to. And so I thought, this is a chance. And my awesome partners at Netflix were like, go do it. And so I got a chance to make this movie. And you've got quite the cast, and I know Anthony Hopkins. Yeah, Hopkins plays this robot, amazing robot, and it's an insane ensemble. And of course, Sofia Boutella is really the heart of the movie, and you'll see her just kicking ass through the entire film. Ten logotyp przypomina mi takie właśnie lata 90. Zobaczcie, że nie opowiadam za bardzo, o czym rozmawiają, bo rozmawiają w zasadzie kompletnie o niczym. Yeah, we're also super excited to reveal that we're making a video game for Rebel Moon, and the game we're developing with Super Evil Megacorp, and it'll expand the Rebel Moon universe. It takes place ja niestety rozumiem po angielsku tylko wtedy, jak mówią o grach wideo, a o and it really filmach. I've been talking with those guys and really interacting with them. The ideas they have and the way the game's going to expand the universe is just unbelievable, and I'm super excited about it. You'll be able to pick your rebel and then go on missions, and it's one and two players in a co-op, and it's crazy. But we're just starting to talk about a bunch of other crazy ideas inside the game, so it's really fun. No to spina się to z grami w ten sposób, że planują poszerzyć uniwersum Rebel Moon między innymi o gry wideo. We are going to get a first look now at this incredible film, part 1 and part 2, right? Yep. So this little trailer we put together, a little tease of the universe. So I hope you guys enjoy it. Tak, Zack Snyder ma plany, żeby zrobić z tego wielką markę, która będzie nie tylko filmowa, i zobaczymy właśnie zwiastun. Wielkie N. Czyli Nintendo. Nintendo confirmed. Do you know the story of the Princess Issa? A, ta druga część Duny. In myth she was called the Redeemer. It was said this child would stop the madness of war. That she was to usher in a new age of peace and compassion. I was given memories of a world I will never see. Loyalty to a king I cannot see. Spanko! Ale to musi być dobrze być królem. Leży se człowiek, spanko, jeszcze go noszą. Super opcja transportu. Kładziesz się spać, rano jesteś w innym mieście. What do you think they want? Everything. I found her. A Scargiver. I am a child of war. I was taught that love is weakness. Buziaczki były. Wygląda ładnie, wygląda tak bardzo... There is a difference between justice and revenge. Taka CGI stylizacja. There is a price to pay for your defiance. Typowa w ostatnich latach. Wygląda ciekawie, może będzie fajne. One moment. I do love this part. Hold on. I don't want no trouble. We're not here to bring any. No, nowa rola Rona Jeremiego najwyraźniej. Are you ready? In a world I boast no fear.
Let's show them that we're not afraid. Let's show them we are more Oj, than można the ten shackles that rekrutować bind us. gryfy chociaż. A king is a man, and a man can fail. I jakościowo wygląda fajnie jak na film na Netflixa. Is indestructible. Wygląda jak coś, co mogłoby polecieć w kinie. Pewnie by ktoś na to poszedł. Oj, był ten z Guardians of the Galaxy, co mówi Who? Who among you is willing to die for what you believe? Who among us? Spoko. Pewnie o nim zapomnę. A jak nie zapomnę... O, to mi przypomniało, że miałem obejrzeć wreszcie Power Rangers na Netflixie. Jezu, już aż dwa filmy wychodzą naraz. A myślałem, że ten drugi to był taki hipotetyczny, a oni już nawet datę premiery mają. That looks insane. I cannot wait to play that game. All right, well, now we're going to move on to something that is very long awaited because sometimes good things do come to those who wait. It's been a number of years since we last heard an update on Crimson Desert, the new open world action adventure from Pearl Abyss in South Korea. Well, that changes tonight because the team has prepared a very special gameplay update trailer to share with the world first. Here at Gamescom. Tak zahypował, że tyle lat czekaliśmy na wieści o grze, a to wcale nie jest GTA 6. Fanom Half-Life 3 zrzednie mina, jak na scenie się pojawi Full Life. Mogłaby, powiem wam jedną rzecz, technologia mogłaby już nadgonić i mogliby zacząć umożliwiać publikowanie streamów i klipów w dużo lepszej jakości niż to. Bo naprawdę w 2023 roku takie rozpikselowane trailery, które nijak nie wyglądają potem jak gra w rzeczywistości, no po prostu się to nie godzi i naprawdę Twitch przede wszystkim mógłby coś z tym wreszcie zrobić. Bo to mocno psuje, nie? To mocno psuje wrażenia, bo ja z doświadczenia jako twórca wiem, że często na przykład recenzje i gry oglądane na trailerach wyglądają dużo gorzej niż one potem... No kurczątka! Niż one potem wyglądają w rzeczywistości. Kiedyś Twitch umożliwiał 4K streamowanie w wyższej jakości przez chwilę, a potem się z tego wycofali. A ja bym bardzo chętnie streamował w 4K. Kurczę, 2023 rok. Co drugi telefon potrafi 4K odtwarzać bez problemu, nie? O HDR nie wspomnę. O Jezu, on tak skoczył z tego konia, biedny koń, jak Yoshi w Super Mario. Jak się do przepaści. Poboczny temat. Czy planuję recenzję dyletanta nowej Forcy Motorsport? Tak, jeżeli akurat będę miał tyle szczęścia, żeby w nią zagrać, to tak, planuję.
powiem wam, ostatnio grałem trochę w stare Fify i naszła mnie ochota nawet, żeby spróbować tej nowej gry od EA Sports piłkarskiej. Jestem w niej okropny i nie umiem grać i nie znam się na piłce nożnej, ale tak z ciekawości bym nawet zagrał. Ale pewnie recenzji nie zrobię, bo zupełnie się na tym nie znam. Ice-T. Za miesiąc wychodzi nowa była FIFA. Okay, so here's the deal. The components are kept in high security cooling containers somewhere in the storage yard. Dzień wypłaty 3. Czy Ice-T nazywa się w Polsce Lipton po prostu? Nesty. Now, do what you need to do to get ready. I'll see you on the other side. Lipton, ten polski Linus. Ciekawe, kiedy Lipton zostanie skonsolowany. Jakie strzelanie. To jest Payday 3, prawda? Kiedy Payday się zrobił tak cholernie poważny? Okej, 21, spoko. Jaki kurczak. كم مضى منذ رحيلك عن بغداد؟ أعوام لا أذكر مقدارها. كنت أعرف دائما أنني سأعود يوما ما. Czy to bardzo dziwne, że jara mnie koncept prostszego asasyna wracającego do korzeni? Czasy 2 to były moje ulubione czasy dla tej marki. I jakoś podoba mi się ten koncept. Czegoś takiego trochę mniejszego, prostszego, w starym stylu. ذكريات جميلة صارت كريهة الآن. قلبي يتألم لما حدث لهم. وها أنا ذا مستتر يتهيأ لإعادة النور إلى أحلك أركان المدينة. إني أبعد نصلي عن الأبرياء وليس عن تنظيم القدماء. Ciekawe jak się sprzeda i ciekawe jakie będzie miał recenzje. Mnie na przykład druga część Horizona troszkę przytłoczyła skalą. I to tak po czasie dopiero odczułem, jak już przeszedłem tę grę i ją zostawiłem na jakiś czas, jak po jakimś czasie o niej myślałem, to tak sobie myślałem, kurczę, zmęczyłem się. Assassin's Creed Mirage, which marks a return to the Middle East for the series, offering an immersive and authentic experience featuring full Arabic voice acting, as you saw in that trailer. O proszę. You can be transported to 9th century Baghdad when the game launches on October 5th. Dubbing w języku arabskim będzie i 5 października premiera. Red Dead Redemption 2 dalej miło wspominam, bo nie miałem takiego wrażenia. Thanks for having me and hello everyone. I'm so excited to be with all the fans here at Gamescom this year, and I have the honor to be your guide for tonight for all those great things happening right here at Gamescom. And
Nie miałem takiego wrażenia w Red Dead Redemption 2, że rzeczy jest za dużo. And if you can't join us in Cologne this year, don't worry, you never have to miss any of the events this week. Tylko, że Just go to Gamescom now to discover what the świat world's żyje. gaming industry has in store for you. And if you're ready to vote for your favorite games, then visit now.gamescom. Ona nie ma pępka, bo ona jest genetycznym klonem. For this year's Gamescom Awards. The awards will be celebrated this Friday at 3 p.m. If you want to join the adventure and win pretty cool prizes in Schowam się na chwilę, jak ktoś chce zeskanować. then go to the Epic section of Gamescom Now to play the text adventure of the show. You can also enjoy all day coverage and tune in to Gamescom Studios broadcast by IGN on Twitch or YouTube. Just join the conversation by using the hashtag Gamescom 2023 online. Plus, I zawsze mama mówiła, że mi zje pępek i mi robi tak... indie area in the world in the Gamescom Może jej zjadła. Awesome Indie Studios show tomorrow at 8 p.m. And later this week, tune in to the Gamescom Studios broadcast and check out the Gamescom Cosplay Awards live from Cologne, Germany. Ani nie opowiada nic o grach, mówi tylko, żeby sobie hashtagować rzeczy i wchodzić na stronę, głosować w konkursach i w ogóle. Thank you so much and back to you, Jeff. Thank you, Jasmine. Well, now I'm joined by the one and only Harada-san, the creator of Tekken, jest Tekken, and Tekken Michael, 8. the producer of Tekken. You guys have come all this way from Japan to deliver Możliwe, że moja something mama special zjadła jej to pępek. Gamescom. What do we got, Harada? そうですね、普段最近はずっとバトルシステムの話ばっかり I してる don't ので、 speak 今日は Nintendo. 皆さんのために、全く新しいモードの情報を持ってきました。 Ziomek, nikt cię nie So up rozumie. until now, we've been mostly showing off the battle mechanics and new gameplay, but today we have an all-new mode to show you today. Zupełnie nowy tryb zobaczymy 今 dzisiaj. 回も、三島サーガを描いた、鉄拳のキャラクターの壮大なストーリーモードは Aha, rozumiem. Mówi, że to będzie tryb, w którym dwie osoby biją się po twarzach pięściami. アーケード体験のストーリーが体験できる、プレイヤー中心のですね、ストーリーモードっていうのを、最新の AI ラーニングシステムを使って、すごい臨場 I 感のあ mówi, る że jeden ベテ będzie ランから uderzał ニューカマーま w で楽しめ drugiego るような pięścią, a そうい ten う drugi 新しいモードを będzie ちょっ bił と go z powrotem 今日は też 見せたいなと pięścią 思います。 bądź kopnięciem. Of To jest course, Tekken 8 will innowacja. have the story mode covering the Mishima storyline and the arc that the players expect up until now. But this brand new mode is kind of the story that focuses on you as a player. And it covers the arcade scene, which is, a classical atmosphere that people our generation actually got to experience firsthand, but maybe some of the newer gamers out there haven't. So this will cover that. As you progress through that storyline, you'll experience some all-new gameplay that actually has some AI kind of infused learning aspects to it. And it's really exciting. Będzie We hope that nowy tryb historii oprócz zwykłego story mode. Brzmi troszeczkę jak to, co się pojawiło w Street Fighterze i że będą tam elementy AI wykorzystywane w tym trybie historii, co interesuje. Mówiłem, że będą się bić pięściami i jeden może drugiego też kopnąć w tej części. Dobrze przetłumaczyłem. Cześć, Ryziu. O, widzieliście? To co lepsze, Street Fighter czy Tekken? Heihachi Mishima is dead. Alarku, dzięki za gigantycznego rajda. Ziolki. Dzisiaj opluwam wszystkie suby, przepraszam, ale skupiamy się na imponującym komentarzu. O, i to jest ten nowy tryb jednoosobowy, który serio wygląda jak ten ze Street Fightera. Wow, można grać swoim Amiibo. Swoim Mi. Swoim Xboxowym awatarem. Cat Lady.
Spodziewam się, że w Polsce jest dużo popularniejszy Tekken z uwagi na to, że PlayStation oczywiście, nie? Co tu się dzieje? A kiedy Tekken w pigułce? 26 stycznia. Jaki Mokujin. There you have it, Tekken 8 coming in January 2024. All right, I'm now joined by Shelby Carlton and Dave Swenson from Sledgehammer because on November 10th, Call of Duty Modern Warfare 3 arrives, and today you guys are going to be the first audience in the world to see some raw, real gameplay from the campaign. Dave, Shelby, welcome to Gamescom. What can you tell us about Modern Warfare 3, Dave? Well, first of all, Jeff, it is awesome to be here. Modern Warfare 3 this year is the complete package. We're shipping 16 multiplayer maps, all from the original Modern Warfare 2. These maps have been modernized with new gameplay and features. We also have open world zombies. This is our largest zombies. O, ciekawe. 16 map z Modern Warfare 2 do multika wróci. Będzie tryb zombie w otwartym świecie. And of course, this year we are bringing a huge innovation to the Call of Duty campaign. Yes, let's talk a bit about the campaign, Shelby. Makarov, I know, is going to factor into this. See him over there. Tell us a bit about what is the storyline? What can we expect from the campaign? Yeah, so for the first time for Call of Duty this year, we're doing a direct sequel. You know, Modern Warfare 2, they asked a lot of interesting questions in their story, and Sledgehammer Games is so excited to work with Infinity Ward on the campaign to answer some of those questions and to bring you Modern Warfare 3. And one of those answers, he's standing right behind you. Yeah. He is Makarov. He is our infamous antagonist. He is cold, he is calculated, and he is trying to bring the world to the brink of war, but not if Task Force 141 has anything to say about it. So we are just so excited to get this campaign into the players' hands. All right, well, we are going to see a playthrough of a campaign level, but first, Dave, I want to talk about something new you're doing, open combat missions. What are those? So Call of Duty is known for epic cinematic stories, as Shelby talked about. And this year in Modern Warfare 3, we're introducing a new innovation to the Call of Duty campaign that's going to allow players to interact with that story like never before. We call them open combat missions. Open combat missions are player-directed. They allow the audience to play the game the way they want to play it. So if you're like me and you like stealth, kampanii będą otwarte misje, które można przechodzić na różne sposoby. Na przykład po cichu. Czyli wprowadzają element otwartego świata do kampanii. Now, open combat missions are really important to our campaign story, and they're going to work seamlessly with those epic cinematic missions that Call of Duty fans know and love. I będą oczywiście połączone z klasyczną rozgrywką kampanii fabularną. Będzie tak wymieszane. Set it up for us, Shelby. What are we Ciekawe. going to see? This is the start of the game almost, right? Yeah, so this is a sneak peek of the very first level of Modern Warfare 3. This is called Operation 627. All right, check it out. Here you go. Call of Duty at Widzimy, Gamescom first. zobaczymy teraz Thanks, początek kampanii trójeczki. Bardzo mi się podobało, jak podekscytowana była ta pani, że mówi, że to jest pierwsza plansza Modern Warfare 3. Możecie uwierzyć, że gra będzie miała pierwszą planszę? Podoba mi się jej entuzjazm. To filmik, czy to in-game, jak myślicie? Filmik, ale oszukany. Alpha team clear. Heading to surface.
Czy będzie recka? Świetne pytanie. Miewaliśmy recki Call of Duty na kanale. Zależy, czy nasi kodowi specjaliści będą dostępni i chętni. No właśnie, czyli jak Saiga zrobi. Możliwe, że którąś recenzował Dorian. Bardzo prawdopodobne, to prawda. Jest tak wrażanko na Activision Blizzard. Zachęcam do powrotu do naszego materiału na temat Diablo 2 remasterowanego, żeby zapoznać się z pełną naszą opinią na ten temat. All teams, Alpha's in. How copy? Solid. Relay went clear. Moving to Mark DZ. Stand by. Nods on. Airstribes on. No. Co jak co, ale trzeba przyznać, że w Call of Duty jest fajna oprawa graficzna. Chodziły plotki, że ten Modern Warfare 3 został tak na ostatnią chwilę przerobiony na pełną grę, że to miało być tak naprawdę DLC. Ale zobaczymy. Na razie zapowiada się dość soczyście, szczególnie ta opcja z kampanią. Alpha to Charlie, you set? Affirmative. All teams green to go in phase 2. Check. Roger. Nikt tak nie gra w rzeczywistości, nikt się tak nie czai. Jest bieganko i ratatatatata. Descending stairwell, south side. Nods off. Be advised, they got a bird up. Movement in the courtyard. Looks like a prisoner transfer. Not okay. On me. Hold up here. All teams, Alpha's in position. Copy. Bravo set. Charlie, good to go. Roger. Fire in the hole. Stand by. 3, 2, 1. Execute. Execute. Najlepszy Pokémon. They're taking the bait. Light 'em up. Powiem wam, faktycznie jakby ktoś mi powiedział, że to jest nowe Call of Duty, to bym uwierzył. Wygląda dokładnie jak Call of Duty. Ej, ja się nauczyłem strzelać po nogach, jak grałem w tego Counter-Strike'a, żeby spread kontrolować. Mi tak strasznie zostało, taka brzydka naleciałość, że strzelam od dołu i ściągam w dół.
Albo że w głowy strzelą w niektórych grach, nawet jak to nic nie daje. All teams, let's roll thunder. Bravo, full deployment. A z rakietnicy zawsze pod nogi. Jakie plany w redakcji na recenzję na najbliższe miesiące? Ciężko powiedzieć, bo to wszystko będzie zależało od tego, co kupimy, kiedy się pojawią dane promki i tak dalej. Chciałbym Starfielda ograć na pewno. Na razie go jeszcze nie mamy, ale jeżeli dam radę, to będzie długa gra, więc nic nie gwarantuję. Ale jeżeli się pojawi, albo go kupię i zdążę, to spoko. Na pewno w tym roku chciałbym zagrać w nowego Mario. Nie tylko są to gry, które bardzo lubię, plus są stosunkowo krótkie, plus bardzo fajnie się oglądają na kanale. Co jeszcze w tym roku fajnego wychodzi? Dużo gier w tym roku wychodzi. I w ogóle to jest jeden z najlepszych lat dla gier od wielu lat. To jest tak dobry rok dla gamingu. O, jeszcze Mario RPG, Alan Wake 2, no faktycznie, no jejku. Jest tak dużo gier, że nie nadążamy nawet wybierać, co byśmy chcieli recenzować. Spider-Man 2, no faktycznie. Last Ronin. No i remaster Gothica oczywiście. Detective Pikachu 2. Wspaniały rok dla gamingu, naprawdę. Pewnie kupię Gothica na Switcha. For more Modern Warfare 3 details and gameplay when Call of Duty Next, the premier showcase event for Modern Warfare 3 multiplayer, Call of Duty Mobile and Warzone takes place. We're announcing it tonight on October 5th, and jump in for yourself when the multiplayer beta kicks off on October 6th. We have so much more to share with you, but first, here's an update on Nightingale, the new shared world survival crafting game from Inflection. After a few years of waiting, it's finally time to find out the early access release date for Steam and Epic Store. Nie mam pojęcia, co te podobno od paru lat to robią i ja zupełnie nie pamiętam o tej grze Nightingale. And so too Nightingale. W przyszłym roku Gamescom będzie bardzo interesujący, jeśli faktycznie Nintendo będzie chciało premierę następcy Switcha, co wydaje się dość prawdopodobne. No to w przyszłym roku możliwe, że i ja pojadę na Gamescom. Gdyby to było przegapić. Kiedy ostatnio byłem na Gamescomie? W 2017 roku chyba. Tak mi się wydaje. Nie no, nie mówię, że ogłoszą Switcha 2 na Gamescomie, tylko na pewno będzie można albo go pomacać, albo popatrzeć na nowe gry. Ładna gra. Nie mój typ, nie mój gatunek.
będzie stream z tego Gamescomu? Nie wiem. Możliwe, żebyśmy... Na pewno coś zorganizujemy, jeżeli byśmy pojechali. Nie wiem, czy stream bezpośrednio z Gamescomu, czy po prostu jakaś relacja, jak za dawnych dobrych lat. Wow, szybka zmiana klimatu. The astral realm is Lilith's home. One way back is to restore the forbidden primal. To ta sama gra? She will utilize the power of the four primals and attempt to cast open the gates once more. You can tell primal beasts were weapons created by astrals. Their powers are capable of untold destruction. Primal beast. Is that what you call primeval gods? I sense something, but I can't put a finger on what. That doesn't look right from up here. No. Feels like overkill for a glorified treasure. Something's blocking me. I can't get through. Bez problemu się po angielsku da dogadać na Gamescomie. I ogólnie w Niemczech. W większości. W dużych miastach przynajmniej. But fate set in motion can't be stopped. Deliver us from grief and sacrifice. Fulfill my salvation. Właśnie tak przyszło mi do głowy, patrząc na tę grę, że godzinka za nami, a nic takiego typowo mocno switchowego jeszcze się nie pojawiło. A wiadomo, że Nintendo ma się pojawić i wiadomo, że zobaczymy jeszcze Alana Wake'a i Mortal Kombat 1. Hey everyone at Gamescom, Gina Torres here. I play General Kirkin in Immortals of Avium. She is Jack's mentor, she is tough, and she is conflicted about how to win this ever war. But that's all I can say. Let's take a look at the game. It's out today. Powinniśmy gameplay z Subway Surfers gdzieś tam na boku ekranu jeszcze mieć. Żeby utrzymywać uwagę. Czy ta gra was interesuje? Prawdę mówiąc, zapomniałem, że istnieje, a dostałem zachętę do odebrania promki. I tak mnie bardzo nie interesowała, że w ogóle o tym zapomniałem. Zupełnie mi wyleciało z głowy, że mogłem dostać egzemplarz za darmo. No, dzisiaj ma premierę, tak. Ale wygląda spoko. Ja chyba jestem mam chyba trochę zmęczenia materiału właśnie takimi grami akcji, że się biega, strzela i... Chyba troszeczkę się tym zmęczyłem, bo tak nie mam takiego... parcia. I może wygląda bardzo ładnie. That was Immortals of Avium, which is out today. And next up, we're going to step into the world of the Hoyoverse. And I am here with Jenny Lee, the producer of Zenless Zone Zero. Jenny, welcome to Gamescom. It's great to have you here. Thank you. Yes, fantastic. It's a great honor to have you here. We've been very excited to hear more about ZZZ, the ne非game from the Hoyoverse, in the Hoyoverse. Can you tell us a little about what you brought to Gamescom for this ARPG? 非常荣幸今天来到 Gamescom 这个舞台，并且给大家带来了我们的作品《绝区零》，是一款都市幻想类的 ARPG 游戏。I'm incredibly honored to be here tonight, and I've brought one of our newest products with me today, which is Zenless Zone Zero, an urban fantasy ARPG. 距离上次我们给大家分享动态已经有1年时间了。我也知道大家非常着急，想知道我们新的一些研发进展如何。
所以这次我们想借助这个舞台，给大家分享一下我们新的研发中的内容。Wydaje mi się, że Jeff tak stoi wpatrzony, udaje, że słucha. Rozumiem wszystko. Happy to be here today to give you an update on the progress that we've made with this game. 接下来的 PV 会有我们新制作的战斗机制和我们新的都市交互系统，希望大家喜欢。So we've brought a trailer with us, and it shows you some of the urban environment that we've been working on, and also some of the dynamics of the game. I hope you like it. Ale śmiać się nie będę, bo kurczę, no Hoyoverse mimo wszystko nie ma się co śmiać. To mimo wszystko gigant w tym momencie, te wszystkie gry. Hit za hitem. Sam bym pewnie grał, gdybym miał więcej czasu. Wygląda jak Danganronpa. Jakby ogłosili Mother 3 na Switcha. Wow, no i to jest gameplay, który ja lubię. Mr. Driller, proszę bardzo. Kurczę, fajnie wygląda. Szkoda, że jestem starym dziadem i mam życie i nie mam czasu tak no-life'ować w gierkach już. This past April, Honkai Star Rail made its global debut, and the game has captivated players with its interstellar grand journey. And today we're excited to share a special look at its beloved characters and provide an update on its PlayStation 5 release. O Honkai też słyszałem same dobre rzeczy. Od osób, które grają, że jeszcze nie wiadomo, czy się super przyjmie, ale jest przyjemne. I że fajne waifu. Exalting Sanctum ever having one of these. What manner of evil transported us here? Great work, General! General 1, Demon 0. Please, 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 please! Plan B. I tak wielkie propsy, że im się chce udawać, że robią gry, w które się gra, a nie tylko po to, żeby sobie popatrzeć na panie. Bo jest w co grać nawet, kurczę, to jest... Nie mogę powiedzieć niczego złego na temat tych gier, naprawdę. One są... Looks like I'll have to help Jinyu get these slackers in order. You have nowhere to run. We got still more Hoyoverse for you. Genshin Impact is nearing its 3-year anniversary, and the game just released its 5th nation, Fontaine. Here's a look at the nation surrounded by water, plus the announcement of a brand new concert series coming, hopefully, to a city near you. Smoke.
There's no time for distractions. Seriously, you have a great magician standing right here. Nie zauważyłem, żeby było napisane, żeby podali datę premiery na PS5 Honkaja. No właśnie, ej, Genshinek miał wyjść na Switcha, nie? I jakoś tak ucichło. Ale cały czas twierdzą, że wyjdzie, więc o co tu chodzi z tym Genshinkiem na Switchu? This October, Lords of the Fallen releases an RPG adventure where he plays a Dark Crusader who can access a parallel dimension, the Umbral. Here is a first look at the brand new story trailer for Lords of the Fallen. O proszę. Polska górą teraz. You have been deceived. They brand me evil, a tyrant, and yet I offer you something they will not. A choice. After all the time mankind have had to shape their own destiny. See what they have made of it. Czy to jest in-game'owa grafika, czy to też filmik? Hatred. Suffering. Wygląda ładnie. Nie da się ukryć. Darę. Idę. Now you will know darkness, brother. You are in the presence of a god human. Wygląda bardzo ładnie, przynajmniej stylistycznie. And remember, you look into the shadows, might be the shadows look back. And remember, respect is everything. Jak on zachrupał. O! Sonic! Ciekawe, że będzie fajny. Szkoda, że ja jestem mało sonicowy, bo ślicznie te gry wyglądają. Ostatnio fani Sonika mają całkiem nieźle z tymi grami. Nie jestem przekonany co do stylu graficznego. Ja lubię tę klasyczną... O! Sterownik przyszedł nowy. Dzień dobry, panie sterownik. Zamkniemy cię na chwilę. Nie przeszkadzaj. Wujek mruwa się na temat Sonika na Twitterze podkłócił z Płazem. O Jezu, jak dobrze, że rzadko wchodzę na Twittera. Ostatni dobry Sonic, no chyba fani Sonika są zgodni, że najlepszy Sonic ostatnich lat to był Sonic Mania. I że to był naprawdę bardzo dobry Sonic. To chyba co do tego są fani Sonika zgodni, że to był chyba najlepszy Sonic ostatnich w ogóle lat. Looks amazing. October is going to be a very busy month for new releases. No i ten na Prima Aprilis oczywiście. Ten o zabitym Sonicu. All the Sonic news we have for you tonight at Opening Night Live, because we also have a special update for you on Sonic Frontiers. Ostatnio wychodzi więcej Soników niż Mario, to jest w ogóle dziwne. Fajna Rosalina. Więcej Soników niż gier. To jest renesans sonikowy zdecydowanie. No i Super Saiyaninem został Sonic. Z Soniciem jest różnie.
Nie zawsze robi Sonic Team gry z Soniciem, ale w dużej części tak. Na przykład Sonic Mania, ta najlepiej przyjęta gra, nie jest robiona przez Segę. Being here at Gamescom with all the game devs, publishers, and of course, ta pani ma takie dziwne spodnie, że jak patrzę na jej kieszenie, to wyglądają jak takie kości policzkowe Squidwarda normalnie. Gamescom is the world's largest video game event. Just check out this footage from last year. There are so Można mieć kości policzkowe na miednicy. Celebrate games and connect with your fellow friends. And earlier, I mentioned the Gamescom cosplay area, where you can see amazing game-inspired costume, just like these. Władcy cosplayerzy. Now Prawdziwe I'm here Zeldy. with Mochi Dragon, Rainbow Raven, Zaza, and Saphira. Mochi Dragon, Co by było, can gdyby you Zelda tell była me how kobietą? you choose a character to cosplay? For me, there are three things required in order to decide on a cosplay. The first thing is, do I like the game or the media where it's coming from? The second one is, do I enjoy the character design? And the third one is, does it have a little challenge in the cosplay making progress? Like sewing a corset like my princess has here, or imitating bone structure with foam. And what makes cosplay at Gamescom unique for you? For me, it's definitely being able to play all of these awesome games in cosplay at the booths of the developers, as well as talking to the producers of the indie games, like having first-hand conversations, and of course, the Cosplay Village. Thank you so much for sharing your costumes with us, and I wish you a great and wonderful Gamescom. Thank you. Applaus. Applaus. Cute. Before I go, I would like to tell you about the Gamescom event arena. Friday through Sunday there will be live shows from this stage sam Gamescom. right here in this hall. Zostało nam 45 minut. Trzymajcie kciuki za jeszcze jakąś niespodziankę. Dziękuję wszystkim za suby i przepraszam, że nie nadążam dzisiaj z osobistymi podziękowaniami. Gamescom jest ogólnie dostępny, Gorbex, ale przynajmniej kiedyś się kupowało bilety wstępu. Nie jest za darmo. A next generation action looter shooter from Nexon. The crossplay open beta is going to be held September 19th to 25th. O, przypomniały mi się czasy PS3, kiedy wszystkie gry były brązowe. We must follow the will of the ancestors. Accept your calling, descendant. The descendants are risking their lives for us, for Albion. Rise, my warriors! Znowu się zgliczyło. Give your lives for Clip-Off! Ujęcie typowe. Countless descendants have shed blood to protect the sanctity of this great place. Despite their efforts, humanity is still at risk of extinction. No właśnie. Kiedy jakieś dobre gry? Kiedy Gruniożerce 4 pokażą? Mieli ogłosić Gruniożerce 4 na Gamescomie w tym roku. To kiedy trójka wyszła? W 2019? Gruniożerca 3D na PlayStation też już był. Sam dopisałem na NetJarozę. Spoko.
Ładne, zupełnie nie dla mnie. Hi. How's Surface World? Good. Everything's fine. Great. How are you? Tired, but in a good way. O, Dave the Diver 2. Unitrench is still Unitrench. I'm worried about you. Co to za gra i czemu ma jakąś technologię od Quantic Dreams? I still need time. Time to what, Stan? Because as far as I can see, you're just treading water. We're upping the extraction rate. Maximum output. I don't expect you to understand. You're not the only one who's suffering. I need you with me here, now. I will be. I promise. Under the Waves. Ciekawe. You're right there. On the verge of something special. No i reklama Game Passa. Of being first into great unknowns. Glyph. Game Pass. Joining me now, Troy Baker, Roger Clark, Fort Solis. Julia Brown, the stars of Fort Solis, which is out today on PlayStation and PC. Wielkobudżetowy indyk. This is so fun. Tell us a bit about this project. What can you tell us about it? Wygląda ciekawie. Look at these people. You guys are insane. Yeah. We've been able to talk about this game for a while. I think the thing that I'm most excited about is for people to explore these characters. Przystojny pan. At the core of this experience is Roger unraveling Clark. the mystery of Fort Solis, and you're going to do that by discovering these characters and learning about their stories. And that's, as actors, that's something that we just want to throw ourselves into. And this is a game, I know Roger it's an independent game made by a pretty small team, right? 10 people, 2 years, 0 delays. We are very excited to share with you the world, Fort Solis today. It was a real joy to work on, and it's a joy to see what indie studios are capable of in this day and age. It's a real thrill. Okej, dobra, nie oszalałem. For an independent game. Juliet, this is, we know you from a lot of great, film, television work. This game thing, how did you get involved in this project? Yeah, it's my first ever video game project, so I'm so excited. Ma wspaniały akcent. And to get to work beside two of the best in the game world nonetheless. So I just had to watch these guys and learn. And you guys did full-on, performance capture. We see a little tease of your character there, Juliet. What can you tell us about kind of what we're going to see in this launch trailer? Ten przystojniejszy kebab po lewej to Ryan Gosling. Right? Sort of, an independent game, but done on a big production value. Yeah, let's go, Roger. One of the best things about working with Troy, I remember coming in from lunch and we were doing the mocap, and I walked into the foyer and there I see Troy's butthole. The hole is butt made. When I say we threw ourselves into this, we literally did. And there's a hole in the wall that was made by my butt. Yes. Which he signed. And Julia, I know it's a little mysterious what your role is in this Co game, tu się right? dzieje We w have to ogóle? play to find out. So I play Jessica Appleton, who's an engineer working on Fort Solis. Hello, alongside engineer. Jack Leary. And they're going to have a night that they will never forget. Ooh, It's a thrilling Gonna ride. have a night let's that get they'll a little never tease of this. forget. It said it's out today. Here is the launch trailer for Fort Solis. Thanks so much, guys. Our pleasure. Wow. Thank you, guys. Thank you. Dear Villagers. Jack Leary, senior engineer en route to Fort Solis, in the Planum Quadrant, responding to an alarm. Suspected power failure, await further Ja information. bym zobaczył kebaba nago. Co? Kto to powiedział? No.
think there may have been an incident here. Widziałem, nie znaczy, żebym nie zobaczył. You need to leave and let Central handle it. Fajne. Tak, jak ktoś pisał, jeśli się nie mylę, to tak, to faktycznie jest gra polskiego studia. All right, next it's time for the announcement about a new game from Focus Entertainment and Saber, the continuation of the ultimate off-road experience. Ale coś mi się obiło o uszy. Że Polska górą. Behind all great discoveries lies a journey. One of anticipation Bubaru. and adaptation. Of struggle. SnowRunner był super. Of hope. Poldek Driver 2. Each step matters. For every obstacle, there's a solution. Roadrunner to będzie na pewno. For every task, a tool. Kurde, pograłbym sobie w coś takiego. Na streamkach, tak pochillować. For every destination, an expedition. Lubię takie gierki właśnie takie. Człowiek se siedzi, coś tam robi, majsterkuje. Expeditions, a Mud Runner game. I na Switcha też będzie, co? Nie wygląda jak gra, która będzie działać dobrze na Switchu. All right, our next stop, the Crew Motorfest, a vibrant open world, welcomes you to the ultimate festival for car lovers, Motorfest. Here is the brand new trailer. Na co czekam z takimi streamkami? Na wolny czas. Na wolny czas. Żeby mieć na to trochę czasu. Napisali, że będzie działać dobrze, tylko że będzie na Switchu. No tak, w sumie tak. W Euro Truck Simulator nie grałem przelotnie, dosłownie, ale dużo grałem w... Co się nazywało? 18 Wheels of Steel? Dużo wcześniej, to taka bardzo stara seria takich gier. To dużo grałem. 18 Tons of Steel? 18... Wiecie o co chodzi. Takie śmieszne, stare. Wygląda jak Forza Horizon. Cool. Może będzie fajne. No i znowu się zgliczował obraz. Pięknie. The Crew Motorfest comes out September 14th, and the brand new Lamborghini Revuelto is on the cover and playable. And we have a special O&L announcement for everyone watching between September 14th and 17th. A free trial will be available of the game, offering 5 hours of gameplay on all platforms for the Crew Motorfest. Z chwilę myślałem, że to jest grafika w Forzie nowej. CD Projekt Red gearing up for the release of the spy thriller expansion to Cyberpunk 2077. Jedziemy. Phantom Liberty on September 26th. The studio is ready to share a new look at the wide range of overhauled mechanics coming to the game, and as you're about to see, a lot has changed. Let's check this out. Polska górą. Okay. Yeah. Let's go. Co nowego? My favorite Merc. Welcome to Dogtown. There's a job.
Coordinates provided. You know what to do. Get your ammo, assault rifles, tactical gear. And thinking of buying some iron. The logical choice. Nowe gnatki. Damn. Green view. Home stretch. Getting a ripper to overclock your core before the fight. Ale fajnie. Redesign Cyberware. Tego mi troszkę brakowało w oryginale. Że to ma taki gigantyczny potencjał. Mogliby w ogóle mocno rozwinąć cały ten aspekt. Nowe perki. Nowe drzewko. Spoko. Kurczę. Pograłbym sobie. Tylko boję się, że tyle po premierze nie będę się umiał wczuć z powrotem. A nie chce mi się całej gry jeszcze raz przechodzić, tylko po to, żeby się przygotować do DLC. I'm closing the gig and sending you a little bonus. Something that will spirit you home safely. Someone dispatched a hunter. Good luck. Fuck incoming! Fire till she drops! Vehicle combat. Got a net runner sitch here! Need backup right now! Ja przyznam, że Revamped Police. I wreszcie policja będzie działać tak, jak ludzie chcieli. Ja przyznam, że ja mam słabość do Cyberpunka, mimo jego wielu wad. I kurczę, świetnie mi się grało, mimo tego, że momentami... Bravo V. I only hope this won't mark the end of our collaboration. You will hear from me soon. This I guarantee you. Ja jeszcze grałem przed premierą, jak ta gra ledwo się trzymała kupy. Bo na premierę to naprawdę było dużo lepiej w porównaniu do promek przed premierą. I tak mi się podobało. Julia Primock, gameplay designer from CD Projekt Red. Julia, welcome to Gamescom. Hey, I'm excited to be here today. Well, we're excited to get in depth about what we just saw because there are a lot of upgrades coming. We just saw a lot of upgrades and changes that are coming to Phantom Liberty. Where do we even start? So basically, we've prepared a major overhaul of the gameplay experience. So for example, with our absolutely redesigned perks system, we prepared many cool playstyles and many cool abilities to try out. For example, deflecting bullets with your katana, or just grabbing your enemy and throwing that enemy around. And on top of that all, we also prepared a new relic tree that will allow for to empower your cyberware even further. Wow. Okay. It seems like players, can even further customize their playstyle to suit their taste. We also saw in that video a lot about vehicles and how vehicular combat is even being upgraded, right? Exactly right. So vehicle combat is a massive addition. Players now will be able to shoot their guns while driving. They will be able to use mounted weapons like and rockets. And on top of that all, they also will be able to take remotely control over vehicles to, for example, crush them or into like some group of enemies. Wow. And, sorry to interrupt. One more thing is that car chases are gonna be a new, renewed experience with the revamped police system. Okay. Well, it seems like you're upgrading, you said, across the board with a bunch of different things, and thank you so much for coming out to tell us about it. Like the trailer showed, I know you have something else to announce, though, that wasn't in the trailer, right? Exactly right. So I'm really happy to announce that a lot of what we've just seen in the trailer will also be coming to Cyberpunk base game for free for current-gen consoles and PC. Fajnie. Większość cech... 2.0 update. Większość cech dodatku będzie też darmową aktualizacją do podstawki.
Thank you so much, Julia, for joining us Bardzo here fajnie. at Gamescom. To miło z ich strony, że... All right, tonight we've also got an update on the science fantasy strategy game Stormgate and a first look at one of the factions, the Infernal Hosts. Chciałbym, żeby ten... Stormgate is a na spiritual wydajności successor to jeszcze classic troszeczkę real-time popracowali, strategy nad games like wydajnością. Warcraft 3 and StarCraft 2. Stormgate will feature highly asymmetric armies fighting for control of Earth's future. Today we have an early look at our second faction, the Infernal Host. Infernals live and die by the code of victory at any cost. They have a powerful advantage, Shroud, fields of dark magic that strengthen their armies. The lowliest Infernal units are the Worker Imps. You might think they're cute, but don't get too close. Between these powerful lumbering brutes and the fiends that they unleash, Infernals will sacrifice everything, including themselves, to emerge victorious. On the music front, the Chainsmokers are advising us on our soundtrack. We're working with composers like Frank Klepacki of Command & Conquer. We'll share more later this year, including some of the friends we brought in to lend their voices to our co-op campaign. Kampania koopowa. Grałbym sobie w coś takiego. Dawno nie grałem w dobrego RTS-a. Gamescom always strives to help our environment, and all of you can help make a change with a donation to the Gamescom Forest. Now to present Gamescom Green Studio of the Year, please join me in welcoming Lisa Pack from Playing for the Planet. Lisa? Dobra. Every time Teraz I możemy come się to znowu Gamescom, wyłączyć. I am amazed by the skill of this event and impressed with how each year the team continues to make steps to make it more sustainable. This is being done through the Gamescom Goes Obowiązkowy Green initiative, ekoprzekaz. as well as by partnering with us at Playing for the Planet. Through Playing for the Planet, the United Nations has been working with the games industry to inspire millions of players around the world to learn more about the environment Subway and to take Surfers actions that benefit the planet. Whether you are a Dreams. gamer, To a była head of a super AAA rzecz. studio, or an indie developer, Bardzo all of us niedoceniona. can and should play a part. What matters most is that you Wspaniale się start bawiłem somewhere w and collaborate, Dreamsach. because time is of the essence. And if we don't start now, then when? For those of you who play games, many of you are already raising the bar by asking game makers to step up and act on values that are important to you. Keep on asking, whether it's for more green content or greater energy efficiency, Where because Nintendo, your voice dokładnie. counts. For this year's Green Studio of the Year award, we have been looking for bold, system-changing, innovative, and creative ways to tackle the Da się climate to crisis. przewinąć? And all nominees this year have done an amazing job. Kurde. The way we win on climate Czemu change się nie da is to przewinąć stop na żywo? emissions Jest from happening in the 2023 first place, rok. and that is exactly what this year's award winner is actively trying to do. The nominees for the Green Studio of the Year, Ale w sumie tak, no, based on na companies PlayStation that have nic submitted dużego nie applications, pokazali. are Xboxowych Frontier, rzeczy trochę. Ubisoft and Xbox. Nintendo And this też nie. year's winner is Xbox. And here to accept the award is Phil Spencer, the head of Xbox. A Xbox wygrał nagrodę za bycie eco-friendly. Spoko. O Jezu, Phil Spencer się robi I'm stary. accepting this award on behalf of an incredibly talented team at Xbox that has worked very hard to put tools in the hands of developers to allow them to see the impact of their code on the energy draw of the consoles. We do this so that we can all play while we continue to make the world a more sustainable Nie, place. znaczy Thank w you zeszłym very roku much. bodajże już chyba Everyone. wprowadzili zmiany do systemu oszczędzania energii w nowym Xboxie. W ogóle była drama w Ameryce o to, że dlaczego moja konsola teraz pobiera Congratulations to mniej Phil and zasilania czy Xbox. coś. Great to have that award in the show. Eh. I'm now here with Judd Cobbler, the founder and CEO of 11th Hour Games. Judd, this is a big moment for you guys. Ostatnia ARPGs have had an epoka. incredible year, but you're an independent studio that has been building this game for a number of years, and we're excited to tell your story. So tell us a bit about the last epoch. Absolutely. So Jeff, thanks so much Jestem, for having me. First off, coś mi się before kojarzy, że last była drama epoch, o I was to, not że, in the że games industry. I was Microsoft just a die-hard uprawia jakąś action RPG ekopolitykę, bo player that wprowadzili dreamed of jakąś creating a aktualizację, że community-made konsola action pobiera mniej And with the prądu. help of our community and Kickstarter, we've been able to make that Więc happen. no. And so in last epoch, every Ludzie się na single wszystko skill dzisiaj in the złoszczą. game has its Na own wszystko. transformative skill tree. We have 119 skills in the game so far, and we're adding more every single patch. We also have an awesome deterministic skill system, deep and interesting loot,
and multiple in-game systems for endless playability. And Jeff, tonight we're excited to announce our newest class, the Rune Master. The Rune Master has a unique mechanic where he's able to invoke any of 40 different abilities with a single button press, making it Pobieram super mniej exciting prądu, and znaczy fun to experiment dodali po and prostu find your nowe perfect opcje trybu play uśpienia style. opcjonalne, And the gdzie Rune można Master is sobie gonna tam be joining us September poustawiać, 7th, żeby and will be konsola available to play pobierała here opcjonalnie all mniej week prądu. at Gamescom. Amazing. Well, this is such a great story of this Się game. I ludzie o encourage to you to check it oburzyli. out. And right now, we've got a first look at the Rune Master. Thanks, Judd. Appreciate it. 5 years ago, Last Epoch was a community dream. What if we, the players, could band together to make the next great ARPG? What would that game look like? Lots of character classes to choose from. Every single skill would have Sorry, its own troszeczkę się build-defining wyłączyłem, bo skill tree. zupełnie mnie ta gra nie Reaching interesuje. in-game would be just the beginning, and it Przepraszam would be was za updated to. for years so we could play forever. Ale no... Tak się trochę zagadaliśmy na inne tematy. Last Epoch makes crafting and finding items super rewarding. Again, it's genius. I think this is the most innovation we've seen in a trade system in an ARPG in at least a decade. Te arty postaci wyglądają jak z Gotika. A really cool game. Speaking of cool games, please welcome the winner of Best Mobile Game last year at the Game Awards, Ben Brode from Marvel Snap. Hello, Ben. Cześć, Ben. Oh, it's you. Whoa. I know we won Mobile Game of the Year. You did, yeah. But we just finished rebuilding the entire game Jaki to run podekscytowany. natively on PC. It looks insane. Oh my And gosh. I'm here to tell you that literally just 5 minutes ago, we launched the game on Steam. Okay, Marvel it's Snap on jest na Steam, Steamie? rebuilt. Yes, that's fantastic. No właśnie Now, wyszło I na know Steama. anyone actually watching the show on Twitch, if you watch more than 30 minutes of ONL tonight, there's a special Twitch drop, a Spider-Man variant for Marvel Snap. And right now, No właśnie, we've są got dropy an z Marvel exclusive Snapa na tym cinematic to show streamie, you from jeżeli Snap. gracie, Check it jeżeli out. wszystko zadziała Thanks, tak jak Ben. powinno. Było od dawna na Steam. Naprawdę? A faktycznie chyba był na PC, to też Marvel Snap. Kiedyś chyba chciałem zrobić o tym materiał i chyba nawet szukałem, że faktycznie była wersja PC-towa. Ale szczerze, wszyscy się tak jarali Marvel Snapem, a w ogóle mnie nie wciągnęło, mimo że jestem fanem takich właśnie gier karcianych i tak dalej. I zupełnie się nie wciągnąłem. Wspaniale to. Sailor Moon. Squirrel Girl. Nie jestem pewien w sumie, co mi nie pasowało, po prostu się nudziłem. Now available on Steam jest napisane, tak jakby dopiero dodali. Coś się dzieje z tym streamem. Czemu się psuje stream? Druga reklama Game Passa, super. We have a lot to talk about. Ciekawe, kto jest sponsorem tego streama i dlaczego Microsoft. City Skylines 2. Będzie grane. Bandai Namco prezentuje. Activating cerebral coral control device. O, Armored Core. Augmented human C4621 has awakened. Call sign Raven. Priority subject for termination. High on the list.
Grałem w stare Armored Core'y trochę. Jeżeli ktoś będzie oczekiwał, że to będą Soulsy, bo robi to From Software, to niech przestanie, bo niestety to nie są Soulsy z robotami. Okej. Hojak wyjaśnia, że wcześniej Marvel Snap był na Steamie z emulatorem wbudowanym, wersja mobilna, a teraz jest pełna wersja PC. Okej. Wszystko jasne. Memories form like scars. Cut deep enough. And they'll never fade. Spanko. Or be forgiven. I ran. I begged. I stole. But I survived. Czemu we wszystkich grach fantasy ostatnio lecą rapsy? Pamiętam, jaka była drama, jak zaczęła się ta moda na rapsy w trailerach i był trailer któregoś Mortal Kombat właśnie z takim rapem też i wszyscy robili tylko... Co? Spadają mi słuchawki z głowy. Ciekawe, w którą stronę polecą. Uwaga. Uwaga, lecą. I zatrzymały się na końcówce głowy. O nie, jeszcze lecą. Zsuwają się ciągle. That was Warhaven, and the Melee multiplayer PvP game will hit Steam Early Access on September 21st. Next, I am so excited to welcome to Gamescom o wilku mowa. O, leci! Who's come all the way to Gamescom to unleash even more news on MK1, which ships in just a month. Please join me in welcoming to ONL, Ed Boon! Ed Boon, panie i panowie! Mortal 1 Kombat. Hello, Ed. Hello, Ed. Fancy seeing you here. Well, we had a lot of fun with you at Summer Game Fest revealing the first gameplay. To oczywiście chciałbym też zrecenzować, jak wyjdzie. Trailer you drop just gets crazier and crazier. So what did you bring to Gamescom? We brought another, probably our craziest trailer of all. You know, since we introduced the gameplay at Summer Game Fest, we couldn't believe the reaction people having to the game, and they've actually gotten their hands on the Ale game, powiem wam, which has become even że more troszkę mnie exciting. martwi ten Mortal nowy, wprowadzają tę taką, ten mechanizm, że się walczy dwoma wojownikami, że jest ten główny i bonusowy. Nie przepadam za tym mechanizmem w innych bijatykach. There are some reveals in it. I gotta say, this No, is such a great ale wyjdzie w You guys are praniu. gonna enjoy it. Here it is, Mortal Kombat 1, the brand new trailer. Dziewiątka. Outworld can be both alien and intoxicating to Earthrealmers. Dziewiątka jest dla mnie gameplayowo nadal niedoścignionym wzorcem. General Shao, Victor of the Tavarian War, conqueror of the Quatan Plains. All of Outworld is grateful for his service. Liu Kang to jest frajer jakiś. Tyle się narobił nowego wszechświata i zrobił dokładnie to samo. Tych samych ludzi nawet. You would consign us to endless war. Better that than be Liu Kang's lapdog. Did not your illustrious father teach you that war is the last resort? Do not forget that, General. Nowy odcinek pigułki z Mortala pojawi się dopiero wtedy, gdy nowy Mortal Kombat straci wsparcie. We gather once again to honor my late husband's legacy, to continue the tournament that he founded with Lord Liu Kang. Empress Sindel. Let us meet your champion.
Earthrealm's champion is Raiden, Your Majesty. Is it me? Or is Earthrealm's champion scrawnier than usual? He has earned his place by embodying the very best qualities of Earthrealm's people. I am ready, Your Majesty. Whom shall I face? We will destroy your champion, Liu Kang. He will taste no victory. Grał ktoś w betkę? Bo była beta jakaś, nie? Ostatnio tego Mortala. Fajnie się gra? Bo... Chciałbym, żeby wróciła troszeczkę... Żeby wróciła tak troszeczkę ta lekkość gameplayu. No i nie zgodzę się z tym, że trudno o coś nowego w gatunku. Nie, brutalnie. Ojej! Co się temu panu psiusiaczek stało? O nie! Ojej. Who's your queen? Weszła w niego. Ajaj. Wiedziałem, że go bolało. Jak on zachrupał. Będzie grany na pewno. Ale bardzo mi się podoba Combat Pack. Postacie z Combat Packa mi się bardzo podobają. Insane. All right, time for a tonal shift. Era History Untold is making its first event appearance this week at Gamescom. This turn-based grand strategy game is about building and leading a nation throughout alternative history. Here is a first look at the gameplay. Grand Strategy is for me. Ara. No nie gliczujcie tego. There, the world untouched. No thrones ascended. No history yet written. Just people waiting to be led somewhere extraordinary by you. Chyba chcę w to grać. Wygląda jak taka mobilka trochę. No, nie psujcie tego wszystkiego. Wygląda jak taka mieszanka City Buildera z Grand Strategy z cywilizacją. However you choose to change the world, one thing is certain. History will never be the same. Jest teraz taka moda właśnie, takie GUI mobilkowe. Bardzo mi się to nie podoba, ale w przyszłym roku, ale chętnie pogram. Tak jak w City Skylines 2. Blizzard has had a long history here at Gamescom, and in its latest game, Diablo 4, it arrived in June and will be supported for years to come with seasonal content. Their first season of The Malignant is now underway, but in a bit of a surprise, we're now about to share with you the first news on the next season coming this fall. A, dobra.
Mówili o drugim sezonie do Diablo. It started Jesiennym. small. Nameless people that no one would miss. Dead. Discarded. Their throats torn open. The church ignored the killings. Even as fear mounted like the bodies. Co mówią o tym, za co im płacą, no. The desperate and the brave fought to end the corruption. But they were too late. It changed them. Cute. Killed them. Brought them back. Hungry. I have fought this plague a long time. We need something different. A survivor with all of their strengths and none of our weaknesses. Someone unexpected. Lop. Co się dzieje? And they'll never see you coming. Track them. No, piękne 10 FPS. Hunt them. Kill them. In the realm of darkness, we are the beacon of light. Let our stakes pierce through the hearts of the damned. Takie spoko było to Diablo. Potem je popsuli. Niech to wyjdzie na prosto. Nowe questline'y będą spoko. Nie lubię tej... Gamescom, please welcome actress and producer Gemma Chan, who is voicing the role of vampire hunter Eris in the Season of the Blood, and the general manager of the Diablo franchise at Blizzard, Rod Ferguson. Welcome to Gamescom. Nie lubię tego ostatniego trendu, że wychodzi gra na premierę i jest spoko, a po premierze dopaczowują te wszystkie okropne rzeczy, żeby w recenzji nie można było powiedzieć, że jest badziewne. It is my first video game. I have always appreciated the power of storytelling in all its different forms, and in some ways, video games are very much like interactive cinema now. So I was so excited to play this character, and yeah, thank you for inviting me into the world of Sanctuary. You did an excellent job. I can't wait for people to hear you. Yeah, this is exciting. You know, Season 2, which will be coming, as you said, in October. What can you tell us about the character that you're playing, Eris? So Najwyraźniej na tej scenie są dwa typy ludzi. Albo ludzie w trampkach, albo w jakichś takich fikuśnych buciorach. Ja ogólnie najchętniej robiłbym recenzję powiedzmy 3 miesiące po premierze każdej gry, żeby dać każdej grze czas dojrzeć, albo żeby wszystkie te okropne rzeczy z tych recenzji, wiecie, żeby można było już taki dojrzały projekt recenzować. No ale minus jest oczywisty. Na co komu recenzja 3 miesiące po premierze, nie? Kto to będzie oglądał? Z doświadczenia wiem, że nikt. Now, for our free second season, Season of Blood, you get to join Eris as a vampire hunter, but not just any normal vampire hunter. You're going to get cool vampiric powers and become kind of a daywalker, a vampire that hunts vampires and ultimately tracks down and faces off with the big bad vampire lord. Now, that's Season 2 and that's October, so we still have lots of time to jump into Season 1, the Season of Malignant, so, you know, seasons are a great time to Kłaza się start with ogląda, Diablo, ale Kłaz to jest because we all zupełnie begin inny at the same kaliber. place, No, so u nas się come po join us prostu in nie Diablo. ogląda. Taka Amazing. jest. All right, well, thank you Są both fakty. for making the trek here to Gamescom in Germany. Nasze recenzje and we ogólnie can't się nie wait to, oglądają jakoś meet niesamowicie, Eris a more jeżeli in są October. opublikowane Fantastic. Rod, thank you so z much. opóźnieniem po premierze, to And now to it's jest time for jeszcze another dużo world premiere. gorzej. This one is a European-made game about hope, love, friendship, and robots. Co za gierka? In a world divided In a by world. disinformation, where danger lurks around every turn,
A motley crew of misfits embark on a fateful road trip to discover their true. Recka nowego Baldura się ogląda całkiem w porządku, natomiast recka nowego Baldura nie była późno. I była jedna z pierwszych recek Baldura na YouTubie w ogóle, bo po prostu nie było wczesnych egzemplarzy. Words have power. They can give you strength. Ready for this? Stand still. Co to jest? Words can bring people together and tear them apart. But if words hold so much Cześć, Raustak. he has no respect for you. She's right. The question is, what do you have to say? I think we can all agree that my trailer voice was better than yours. O, Mario był. Co za Monty Python, co tu się dzieje? No to jest. Co to jest? Thank goodness you're here. Okej, zaintrygowało mnie, naprawdę. That's a really fun O, indie proszę, game. Thank jest. goodness you're here. And Jest now Max to Payne na completely scenie. shift the tone again, I'm here with Sam Lake, who's going to take us to a very dark place with Alan Wake 2. Sam, welcome to Keanu Reeves Gamescom. This game is ikonce. coming out in October, and we've had so much fun. We announced this a few years ago at the Game Awards and at Summer Game Fest. We met Saga Anderson and heard a little bit of her side of the story, but everyone's been asking me, and I'm certainly expect you, what about Alan's story? What Sam can you Lake tell to us ma w ogóle about, taką what it's like to urodę play as him? niesamowitą, Tonight, I think taki, it's finally time to answer that question. taki typowy przystojniak, nie? Szczęka, to show to czoło our title takie. character Alan Wake and his struggle to escape the nightmare dimension of the dark place, where he's been for the last 13 years, ever since the first Alan Wake game. It's a long time. We've been waiting a long time to play another one. Czego We're buty going to zaliczają see się jako some takie footage dziwne. here, and I know you're actually using live action as well in it, right? And it's going to be kind of really blended together in a cool way. Yeah, the dark place is a dream reality, and it keeps drawing from On ma Alan's takie mind, fancy his buty, thoughts, takie his jak do fears, komunii. his writing, and he comes from New York City, and for years he has written crime fiction set in New York City. So now the dark place takes the shape of a nightmare in New York City, and we have used different mediums in our experience, in our games for storytelling, live action for sure. This time around, we've integrated live action seamlessly into the experience to show the dreamlike nature of the dark place. Będą aktorskie This wstawki. game, I cannot wait. We don't have to wait too long. It's coming in October, but let's take a look now at the brand new trailer for Alan Wake 2. Sam, thank you so much. Thank you. Here we go. This better be good. In a horror story, they're only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we're all ripped to pieces along the way. No! Welcome! We have a great show for you here tonight. Alan Wake, one of my all-time favorite writers, and guests on the show. He's here to talk about his latest book. Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript. Może trzeba przejść Alana Wake'a na streamie 1 przed 2. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember it. You're the killer, the cult leader. No! You've got the wrong man! It's my fault! He got out! Wake has a double. Where is he now?
be in the story. Just write me out of the story. Super się zapowiada. No ładnie. That looks absolutely amazing, and that's going to do it for Opening Night Live. Już koniec. We have so many amazing games coming Gdzie this fall. Nintendo? I want to thank Gdzie all of you Sony? for being here tonight, watching online. Jasmine, thank you for co-hosting. And I got to say, we got a lot of great games coming up in the next few months, so I hope you enjoy the rest of Gamescom and get ready for what's going to be quite a debate about Game of the Year. And speaking of the Game of the Year, I'm happy to announce tonight that the Game Awards will be returning live this December. Gdzie We GTA got a 6? date for you. Gdzie Kojima? Thursday, December 7th, the show will be streaming live everywhere. No It is nic. our 10th show, which I can't believe. Widzimy We've się been w doing it for grudniu. 10 years. We'll be live at the Peacock Theater in LA on Nie no, jeszcze Thursday, na pewno December będzie 7th. dużo I hope to ogłoszeń see you then. poza It's show. going No, to be Gamescom się very, dopiero very jutro zaczyna, special moi show. drodzy. Thanks again for watching Więc na Gamescom pewno jeszcze Opening Night pojedyncze Live. ogłoszenia We'll see you again będą next year. wyciekały. Pokazali fajne rzeczy. No nie obiecywali, że nie będzie gigantycznych eksplozji newsów, więc faktycznie dostarczyli to, co obiecywali. Spoko. Okidoki. Więc co? To była konfa gamescomowa, przedgamescomowa w zasadzie. Co wam się najbardziej podobało? Jutro coś będzie transmitowane na arhn.eu na pewno. Jutro będziemy grać w... Pewnie nic ciekawego dla was, ale dla mnie na pewno, bo będę próbował remastera Quake'a 2 na Switchu pod nowy materiał i być może też wersję PC-tową. Więc jeżeli to was interesuje, to będę ogrywał jutro, a potem w trakcie reszty tygodnia też będą dalsze streamy. Wow. No. Więc to jest plan na najbliższy tydzień. Będzie też jeszcze jeden stream przynajmniej. Chcemy zrobić redakcyjny streamek, moi drodzy. Przynajmniej w 4 osoby z redakcji, a może i więcej. Ale próbujemy jeszcze ustalić szczegóły tego, jak to będzie wyglądało. Więc jak będę wiedział coś więcej i w jaki dzień konkretnie, to wam to powiem. Dobra, to chyba tyle na dzisiaj, moi drodzy. Dzięki, że wpadliście. Było ciekawie. Tęsknię za E3 i tymi wszystkimi takimi dużymi konferencjami, więc taka namiastka to zawsze coś ciekawego. Życzę wam miłej nocy i do zobaczyska, moi kochani. Papatki, potatki.